Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu logote ekta share kuribole mon hoi kena ahi ase. Etu ki ase koile toh Naga Independence Day. Etu osor te ahi ase. Etu nimite moi etu laga olop Naga manu logote koi dibole mon hoi kena, ami laga bhabana, moi bhabi kena thaka laga etu ki bhabi kena ase, moi etu kobole aji toh yate ahi kena ase. Bishi manu bi etu khan hunile apni khan bia pabole chance bi ase, hoile bi Naga manu khan bia napabi, ebar bhal para bhabi sabi. Etu karne moi first te etu ekta request kuri ase. Etia osor te ahi ase 14 August Naga Independence Day declaration kura toh. Aro etia political groups alag alag sob bi nijor nijor laga camp te he Independence Day etu manibole ready kuri na thaki ase naki? Kila mane 10 days bi nahoise, osor ahi jaise, ready kuri na thakibo, moi etu bhabi ase. Etu nimite moi ekta duita kotha etu koi dibole mon hoi kena Naga national workers khan logote aro Naga public khan logote bi moi kobole mon hoi kena ahi ase. Naga Independence Day 14 August, etu tu kon manibo lage? Ebar bhal para bhabi sabi. Independence etu ki ase? Independence tu manu laga niche te nathakibo, ami khan free hobo. Meaning tu etu hobo naki? Bhabi sabole kon manibo lage tate? Naga public khan ebar bhal para bhabi sabi. Aro 14 August 1947 te kon declaration kurise Independence Day? Etu bi ebar sabi. Etu 14 August 1947 Independence Day declaration kura, Independence declaration kura toh hoile toh Naga National Council he kurise. Aru moi laga hisab te saise koile kon Independence Day khara kuri ase? NSCN hobi, NSCFJN hobi, etu khan he etu celebrate kuribo lagibo naki? Independence Day khara kura manu, freedom Day khara kura manu, tai celebrate kuribole hat ase. Kon manu demand alag hoise, etu khan toh celebrate kuribole toh nahobo naki? Independence namania khan toh Independence Day celebrate kuribole toh right nahobo naki? Ebar bhal para bhabi sabi. Etu toh ulta hua laga ekta ase, etu bi bhabi sabi na. Hoile bi sob bi Independence namanile bi Independence Day declaration day toh hodai sal mani kena jai thake. Tate para moi tate bhabi bhabi kena kile Independence namanile bi Independence Day etu celebration kuri ase? Moi nijor ke confuse hoina puzzle khai na thaki ase. Public manu khan aro Naga national workers, apni khan kam kuri na thaka khan bi ebar bhal para bhabi sabi, etu celebrate nakura age te moi manibo lage na nalage? Moi Independence mani ase na nai? Etu nijor ke ebar bhal para bhabi sabi na. Tate hi janibo. Moi Independence Day khara kuri ase hoile, apuni manibole toh hat ase. Hoile bi moi Independence logote khara nakurile kinaka apuni Independence Day toh manibo? Bhal para bhabi sabi na. Etu enaka bhabile toh jani jabo. Aro 16 May 1951 Naga Plebiscite Day. Etu bi hodai sal every group nijor nijor la jaga te celebrate kuri na jai thaka etu dikhise. Etu bi eki ase. Etu bi Naga National Council he etu conduct kurise. Aru tate ki nimite conduct kurise? Independence lobole mon ase na nai? Lobole mon hoa khan etu town impress kuribi, etu he ase. Aru Naga manu bishi manu bi Independence hi lobo hoi kena town impress kuri dise. Etu nimite etu laga din bi kon manu Independence te khara kuri ase, kon laga party etu Independence logote, freedom logote khara kuri ase, tai he etu manibo lage. Hoile bi political group kote kote thake, sob bi 16 May etu te Naga Plebiscite Day hoi kena celebrate kuri kena jai thaka laga etu bi dikhise. Naga public manu khan etia moikhan la hat te bishi ase. Ami khan hinaka hobo lage, moikhan etu pressure dibo lage laga time hoi jaise naki? Enaka misa misi, enaka alag alag party ulai kena nijor nijor la khushi kuri kena thaka time te Naga public he ekta kuri loi kena etu he ase hoi kena uthise hoile toh, tai khan bi moikhan laga kotha manibo naki? Public nathakile tai khan kina thakibo? Public laga voice namanile tai khan kote jabo? Etu bi ekta ase. Etu para Naga public manu khan hosa toh ki ase, etu bisari kena Moikhan etu age jabo lagi ase. Moikhan laga goal etu ponchibole. Bishi sal moikhan fail hoise. Hoile bi etia tak bi moikhan laga right tu jinda ase, moria nai. Etu nimite moi etu laga right, Naga manu laga right etu loi kena moi koi kena jai thake. Bishi manu moi ke support kura etu bi dikhise. Hoile bi bishi manu bi moi ke against kuri na aha etu bi dikhise. Hoile bi ekko nohoi, manu laga mindset toh alag ase. Kon bi etu mon toh ekin nohoi. Alag, alag, alag bhabi kene thaka laga bishi ase. Naga manu, public manu khan, ekbar bhal para Naga manu laga political issue etu study kuribo lagi ase naki? Moi etu koi ase. Kila mane issue etu toh sobse dangor problem toh Naga manu laga toh etu ase. Etu solve hoise koile toh kina hobo lage? Kinaka hobo nishina ase? Etu bi ekbar bhabi sabi na. Ekta independent nation hoise koile, moikhan kinaka hobo? Independent nation khan toh kinaka thake? Etu bi ekbar bhabi sabi na. Bishi manu bi mon nadia laga dikhise. Naga laga political issue toh alchi hoise. Faction iman hoise, iman hoise hoi kena alchi howa laga etu bi bishi dikhibo parise. Hoi, hosa ase, etu bi ekta ase. Hoile bi Naga right toh moikhan etu toh alchi nahobo lage. Enaka khushi khushi birai thakile bi Naga manu la right toh ekta ase. Moi etu koi kena jai thake. Naga manu la right toh hoile toh freedom ase, independence ase. Moi etu laga poila para etu koi kena jai thaka laga thakise. Naga political parties kim 28, 29 etia enaka uthi ase. Kiman group thaki ase, etia bi sob bi thik etu najani na thaki ase. Ebar bhal para bhabi sabi. Apuni ketia jonom kurise? Apuni demand kura laga ki din para shuru kurise? Apuni etu din te he apuni etu celebrate kuribo lage laga ekta bi ase. Apuni kile mane apuni laga bhabana etu toh alag hoise. Group bi alag hoise, naam bi alag hoise. Manu laga loi kene etu celebrate kura toh etu bi ekta thik nahoa laga. Tate khara nakuri ne etu he manu laga he loi kene celebrate kuri kene thaka laga etu bi thik nahoa laga dikhise. Etu para Naga political groups khan, apuni toh ki lobo nimite fight kuri ase? Apuni laga fight toh ketia para shuru kurise? Ketia sal te, ki din te? Etu din te he apuni sida etu celebrate kuri kena jale etu he bishi sundor hobo. Nahole manu laga, manu kuri di kena thaka, etu bi moi bi tate ase, moi bi etu din te shuru kurise koina koile bi apuni tate laga ki celebrate thakise, tate laga khara kuri na thaka nahoi. Etu nimite apuni tate celebrate kurile bi apuni ekta napunche laga ekta thakise naki? Apuni laga nijor laga mon te bi ekta napunchi ne thakise naki? Moi enaka bhabi kena jai thake. Apuni etia enaka celebrate kuri kena jai thakile bi apuni laga mon te ekta napunchi ne thakise naki? Moi enaka nijor laga mon te moi etu bhabi kena jai thake. Manu laga birthday te celebrate nakuribi. Hoile bi nijor laga birthday ketia ase, etu nijor laga birthday te celebrate kurile etu hi bishi bhal hobo hoina moi etu bi ekta koi ase. Aru etu bar Naga manu sabi, 14 August te alag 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 jaga te etu celebrate etu kuribo. Aru public manu kiman tate jama kuri na thakibo, etu bi ebar sabi Naga manu. Alag alag nijor nijor laga jaga jaga te etu celebrate kuri kena ahibo. Aru public manu kiman jai kena takhan ke support kuribo, etu bi sabi. Public manu hi group etu support kuri kena ja laga etu Independence Day din te dikhibo paribo. Moi poila para bi etu koise, public manu hi etu etia Naga political groups khan ke support kuri kena ja nimite iman group ola laga moi poila para bi etu koise. Public support na thakile takhan khara kuribo na paribo. Hoile bi every group, etia 28, 29 thaki ase, hoile bi sob group te bi public support thaka para takhan enaka etia bi ja laga dikhise. Etu bar dikhibo. Aru bi kunba jaga te toh media manu cover kuribo napare laga etu bi thakibo. Hoile bi sabi, kote media manu cover kuri na thakibo. Public manu kiman jai kena support kuri ase, alag alag group khan. Etu para bhal para dikhibo paribo hoine moi sai thakibi hoine moi etu ekta koi ase. Aru last te moi koina jai thaka laga, nijor laga kotha, apuni ki manu ase, apuni laga kotha, to ketia bi kobole to napahoribi. Aru ketia bi kobole sorom to nakhabi. Hoi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.